Karbi Anglong ahem pi dipu rong sopia long kedo Kasta Studio malong kiching siapong Greenfield Karbi Anglong League 2023 football ke pathu ke pangching. Kidam tang therepo ni phai krehiniar ni Karbi Anglong ahem pi dipu rong sopia long kedo Kasta Studio malong Greenfield Karbi Anglong pen pater piponsi Karlitang Gandhiram timung lapen Karlitang Sunaram terang chikimo amen pen kiching siapong football league ke pathu biponlo. Bangso kangpu ponalong Aluhi Sarpoman Pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Amar Singh Tiso EM Rite Singh Ki MEC Johnny Timong Abarim MEC Ram Singh Timong Pen Kicheng Lok Karlitang Gandhiram Timong Karlitang Sunaram Terang Adona Rabatum Chetong Dunsi Bangso Kepatu Pangcheng Pon Kepatu Kepangcheng Pon along Hills United FC Lapen Cleared Up FC Atumang Bongsi Kepatu Cheng Pon Lo Kipatu bom unahud Hills United FC atum kangtang munaga jok gol hini lapen Cleared Up FC atum gol isi chitudun unchota jok Hills United FC atum si chipahai ponlo kasapen pacerapse aso kepatu bang padu ponlo lapen aso kepatu kepadu ponolong ke hai lapen duntu ke hai mana champion pen Hasrana Sab laso nong kibi pondo 1,70,000 si laso nong bangke in loving memory of Gandhiram Timong lapen Sunaram Terang si Gandhiram Timong pumangan nili tuma family lo nili tuma punu lo si alang li bangke Karbi Student Association KSA founder lo Palaso Hut Protap Togbi lapen Gandhiram Timung lapen Sunaram Terang la alang ake hai bangatom ta yes founder lo malong football tournament ki pipon pu let Gandhiram Timung lapen let Sunaram Timung memorial so kemisen ang thek si litum Karbi Anglong long sports culture ilitum CM ake hai Dr. Tuluram Ronghang alangli hodai tening jewer je Karbi Anglong long sports culture ko sonse litum paprang nunjima bang adimaso lasi pini dak Karbi Anglong long a club do understand menang cepate dun lo lasi ilitum ke bang jiarni bang ke thekdam je Karbi Anglong same sports ke bang adimaso bang ke ilitum ta mesen si theklong ji lasi pini dak Karbi Anglong sports association pen same alang litum menang deng pon lo lapen menang klem pon lo lapen ke pini jang semet pen bang ke Karbi Anglong Autonomous Council ilitung aching honai ninga chithenai Dr. Tuluram Ronghang si chief guest ai sap phapono tebo fista alangdi atumi Delhi long je semet pen kaching wai kaching sai Karbi Anglong puthak dokok maksi nang liun edalo asi nili phansi chief guest ai sap alang tharman nang toy deniklo lapen ke Rite Singh hi EM News report Longsodar Ingti Karbi Anglong Live